lagi di channel Bukan Interior. Hari ini saya akan merubah lampu ini ya, lampu PJU penerangan jalan umum ini, jenisnya LED. Begitu kita buka, yang satu rusak drivernya, ini dia drivernya. Yang satu rusak drivernya, yang satu rusak lampunya. Jadi kita tinggal switching, kita oplos. Yang bagus drivernya kita gabungin dengan yang bagus lampunya. Akhirnya satu lampu nyala, tinggal PR satu yang rusak. Ini drivernya saya beli, sudah dibeli ya, tapi kemarin dari online ini 25 sampai 36 volt. Kalau di sininya sih harusnya sesuai, tapi pas diukur tegangannya dia 56 volt. 56 volt DC. Jadi saya khawatir ya, driver ini walaupun dia akan menyetabilkan tegangan sesuai beban, tapi kan range-nya dia ratingnya antara 25 sampai 36. Tetap kalau 56 saya khawatirnya ini jebol lampunya. Kemarin pas dites cuma sesaat, lampunya terlalu terang, dia juga overheat, jadi kemungkinan akan putus. Bagaimana solusinya? Saya coba resolusi, tukar ke penjualnya, tapi katanya tetap intinya dia nggak mau diresolusi. Ya udah, mau nggak mau kita rubah jalur lampunya. Jadi kalau 10 lampu ini dia rating voltase satu lampu ini, emitter bit lampunya jenisnya LED emitter bit ini 3,5 volt sampai 3,7. Artinya kalau dia seri 10, kita butuh tegangan 35 sampai 37 volt gitu. Nah, ini ada serinya, per grupnya ada 10, ada 5 grup. Jadi akan saya rubah untuk mendapatkan tegangan di 56 volt itu kita butuh 16 lampu kalau maksimumnya ya. Minimumnya 16 sampai 17 lah. Kalau kita kurangin otomatis tegangannya lebih besar, lampunya agak lebih terang. Jadi kita buat 15. Kalau 15 berarti nanti kali 3 45. Ini kan total 50. Berarti hanya akan ada 3 grup. Selanjutnya kita akan mengukur tegangan dengan multitester. Kita arahkan ke nilai resistansi ya, Nah, kita cek lampunya satu-satu. Karena apometer ini multitester dia metode pengukuran resistansi dengan tegangan ya. Ada tegangan dari dalam multitester sendiri. Ini ada baterainya 2 dihubung seri, berarti kan dapat 3 volt. Lalu kita tes, nah berarti dia akan menyala seperti ini. Nah, ini lampunya putus, nyala, menyala. Ini putus 1, 2. Jadi ada kesimpulannya hasil pemeriksaan ada 2 yang putus karena kemarin kita langsung direct masukin dari sini, dari driver ini yang di nameplate-nya 25 sampai 36 ratingnya, tapi begitu dites ternyata keluarnya 56 volt. Akhirnya putus 2 karena saya cuma sesaat aja ngetesnya, terus banyak yang putusnya. Jadi ini pertama kita cabut dulu yang udah putus ya. Soalnya sudah panas, sudah prima. Kita cabut ini lampu yang telah putus. Kunci dulu pakai timah. Oke, satu lagi yang ini.
ini udah cukup, udah lepas. Jadi ini dua yang rusak. Untuk pemasangan lampu LED jenis semi terbit ini, dan pokoknya semua lampu SMD surface mounted device tidak boleh terbalik polaritasnya. Kalau terbalik lampunya langsung putus. Jadi kita akan tes ini, karena tadi dia polaritasnya seperti ini, polaritasnya kita akan pasang lagi seperti ini. Coba pasangkan lampu terbit fix. Ukur polaritasnya jangan sampai terbalik. Ini ya. Nah ini. Berarti ini. Langsung lihat. Setelah selesai, kita gas lagi, kembali. Nah ini ya. Nah bagaimana caranya untuk mengetes supaya dari 36 volt ke 56 volt ya? Berarti kita akan putus jalurnya menjadi 15 ya. Ini tadinya satu grup 10, kita rubah jadi 15. Berarti caranya kita tes dulu seperti ini. Nah, berarti ini harus dibalik ya. Dibalik per 15. Kita putus dulu jalurnya ini. Di sini kita putus. Oke guys, bolak-balik ini. Nah. Oke guys, ini akhirnya udah saya rubah ya. Tadi ada yang kosong, jumlahnya 10 satu baris. Karena saya buat 15 satu grupnya, jadi 60 itu pas ya. Kita punya tegangan 56 volt dibagi 15 grup dapat satu lampu 3,7 volt. Nah, ini sudah saya rubah, ada yang saya potong jalurnya seperti ini. Jadi ini jalur saya potong tengahnya, karena saya bikin 15 ya, tadinya 10. Dan ini udah di tes. Kita akan coba pasang di panas ini sore. Kita akan coba pasang yang lampu PJM-nya seperti ini. Guys, jadi ini akan bisa cek, dicoba dulu tapi ditambahin lagi. Ya kan, ditambahin kan?
Tambah lagi 10 Biarin pas jadi 15 gitu ya. Iya. Lebih terang. Tapi nggak tahu ini nanti Bertahannya berapa lama? Coba dulu. Dicolokin dulu. Jadi ngejepit plastiknya ya. Nih, jepit plastiknya kasih. Si karet. Enggak kasih karet. Oh, ininya di bawah ya. Tadinya ini di mana? Tadinya ini di mana? Bawah. Ini dia untuk nempelin ke sini, Pak. Dari atas aja. Kalau udah di atas tinggal kita keluarin. Soalnya dianya kan. Soalnya yang saya nggak tahu kemarin ini bongkar saya. Ini jam berapa? Ini. Jadi warna disesuaikan ya. Ada solasi hitam, solasi listrik. Di tas itu aja, minta tolong diambilin gitu, saya ada yang kecil sedikit. Oh, ini. BJS. Oke, sudah. Iya sih dia. Hah? Katanya sih BJS. Ya, itu nggak ada. Punya anak. Yang punya anak. Iya. Baru, Pak. Bukan 27. Sekarang 27. 27 sih. Bikinin 27 itu. Iya, iya. Kiamat. Maksudnya kenapa itu lu bikin baru? Bikin baru kan nambah anak, nambah ini Pak BPJS. Nambah angsuran lagi. Kalau nambah istri sama juga. Nambah juga. Tambah anak. Coba disorot yang tadi ngomong nambah istri biar mukanya ntar di YouTube ada. Tersangkanya. Ini orangnya yang nambah istri. 2 istrinya. Oke, pemirsa. Sudah. Oke, ini dia lampunya. Udah pasang, tinggal kita tes. Nah, lampunya terang banget ya. Slow. Kalau dari jauh terang banget. Tuh. Oke, itu aja. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe.